Kedamtang arni pen sitame dobomlo sitame pini lethot sitame angko bangso suluk sodak atomon nangkejap thekpon longlo, lasi nanglitum rat atum nanglitum langpon iknon. Penang an asongjapo songjapi atum areng kesoponlo, areng husoponlo, avi phik bupon nanglo pini abang. Lapen heli amu sitame alanglitum pangboppon nanglo. Langpon iknon ladak raikom saiki atum kekham kepon alanglitum Karbi aphan kachesong ajoine si alangtum methang sandal tame che-ut ketanglo, sandal keng-op pen chenglo, kaprek kaprek amek sitame dolo, avi aphi sitame dolo, lasi langpon iknon. So-arlo atum sitame areng sopon nanglo. Inut pinso police ketheng, lake aron re lake. Jongsi so-arlo aphan jongsi raikom nangji pulo tangte, protect nangji pulo tangte, so-arlo police hot nangji mati. Kopi apot lapu pinso police kehot ke. Lake totally injustice lake. Laso injustice ke atum ke lake mentune ta kroi nangne don atum lake. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, nangli lapuson kachoklem abang chokche, nangli jongsi Karbi akhei aphan arjapi thekthe pulo nang, nangli penap penap amat arpu pen sunnon nangli, arpu pen sunnon. Ale ave, ale ave, nangli Karbi a-ok avi kapanokji aphan ale ave. Karbi akhei, Karbi akhei avi kachongsinje abang lo nangli. Lasi nangli arpu pen sunnon Tuliram Ronghang. Sunnon, sunnon nangli sunnon. Alo lasi lapu nimarlitum sitame penang an. Alangtum nangri sun. Sopiklo. Phone ejang nang ejailo. Lapen ejirpi aphan ke akeng phulong thengbanglo. Mobile lai homlo ke phalang mati. Lasi lahai ke ring soi phai dak ke bang kali. Nelitum sergeant pen chesong nang pusi ke bang. Nelitum aphan direct attack ke. Lake bipot lo ke. Tuliram Ronghang. Tuliram Ronghang chokche ajoine lake. Tuliram Ronghang. Jongsi CEM to thekthe pote. Tangte puthot angko kaprek kaprek asongjapo atum aphan arjupon pon hang. Pini bangso chesong kekham khedun aputhak. Sa solu sodak atomon setame. Nang songjapo aphan angko arrest pon seli lo pusi pu. Lasi. Jo tangte puthot pu alangli, Timung Song alangliphan le arjupon thu nang jo. Tangte Timung Song, nanglitum Taralangso pen ingsamjin pensi nanglitum chesong bom vangbomlo. Birla pensi, Sarada field along pen nelitum procession nangchenglo, hadak pen rally, peaceful procession. Tama hadak Amlapatty along bang. Non non. Nelitum so tomon nangkejap. So along ke puthot. Hadak pen kecheng pen tame nelitum ke ingsamjin pensi vanglo, democratic, peaceful democratic procession. Lasi athepi ta kemponlo, alam akam pen pachetonponlo. Nelitum ingsamjin pensi vanglo. Lapen nelitum abang ke la banner ke-ot la aphrang asonlo. Lapen nelitum pen aphrang dolo. Lasi vangbom vangbom pen hala Amlapatty along menmen latum nangkekhangdun ason la dolo lapen law and order atum ahin pen tame la halatum akehoi atum pen asapso pu lam pu exchange dolo, views ke exchange dolo. Si laso aphi menmen koson ani nelitum ta thekdunlongle menmen, suluk sudak abang ke dokoklo lasi. Aphi pen la, lathi charge. Nanglitum labangso asai kedengpon order enponpedet lason ma mate kopi order ke lake en paka, order. Heli amu sitame nangpangbop nangsetlo. Order ke lake en paka lapen alo tame nelitum along ta chodong do. Lasi order abang ke tumi chingki paka si order tame enlo. Lasi sitame menmen, menmen alangtum nangpasiksak abang ke lake nelitum abang ke ningduklo, manghumemelo lapen ningduklo. Tangte ako puthot kaprek kaprek songjapo atum dopiklang lasi alanglitum aphan le arjupon nang dak, alangtum dak sit and demonstration sitame kangniji aphan si alangtum dak bangso sai hem sitame alangtum chebiponlo lasi alanglitum pen le arjupon nang. To tangte pini kechengsi la. Tangte nangli pini nanglitum kachesong along suluk sodak atomon nangkejap labangso alamthe aphuthak nangli pilo puji? Menmen lake chethan alam epute ningduk meme alamlo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM nelitum kachesong atum aphan mane nangkelang un-e, nangkelang rop ajoine lo, athe nelitum ke peacefully si dambom. Di kachesong madu ta theklonglo, sodak pen puan dambom ta madu ta nahok ta thang disturb ave. Sitame nelitum council alongsi, council ahem arlosi nelitum memorandum pidai pusi matha. Council a-gate ansi nelitum, council a-gate ansi nelitum memorandum alo abang pajir damji pusi mathalo, sitame nelitum aphan hadak an nangpadam longle, si nangkhang cheklo hadak. Si dak alam abang nelitum kedamji abang nelitum aphan tovar nangthupi abang ke lapu Matipung Tiniali pen pu alam lo. Sitame hadak Matipung Tiniali an ke jin aphan padam longji pu alam abang ke. Lasi nelitum abang ke nelitum vangbom ahut. Ini government property lapuson kapahang no lason dum. Thangta ave, thangta ave. Lake nelitum maintain pame lake. Nelitum chini pame, maintain pame lake. Nelitum thang siksa kave. SP sir abang ne. So non kidnap chek kepon dera pon nanglitum council soro dai che nangji. Nelitum suluk sudak pele kedam kalidet ke. Nelitum ingsamrin pen peacefully si nelitum rally vangbom. Rally vangbom pen council an paleji pu labangso ahut kopi pulo nangkam ke nangji ke. Raikom saikhi atum nelitum thangnat ta pasiksak se, thangnat ta padikdak de. Nelitum aphan la nanglangplot pen nelitum Karbi arat aphan la nangdamplot pen labangso kachesong along nelitum nangkekam ke pen. Kobat an amonit lo ne areng sotanglo. Arlong pen nangvanglo, nangke-ingdoilo, blank fire marilo. Inut aphan ketheng kechok pen non gari arlo thaptanglo. Komatlo la adai cheni ke? Komatlo adai cheni ke labangso alam bai? Neli arju ingtung Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan arju ingtung. Komatsi adai che-enpo labangso so non thap je. Konat tong keponji ne gari arlo thap-etlo labangso so aphan. Komatlo adai che-en nangji council aso labangso abang responsibility che-ennon. Bangso PGR, VGR eviction lapen eviction setik ilitum sang nangne lapen langoi. Labangso a fascist party, a BJP party, ilitum Karbi aphan mate democracy aphan di non media atum aphan sitame, lak media atum aphan sitame freedom of speech pu abangke media atum aphan anta ingchek seset seset seset. Lai nanglitum ta dolo theklong longlo ke di. Democracy aphan la kepathilo media atum aphansi kangchek chek anta dodo. Four pillar of democracy pute media atum ta power kethenei atum lo, la-an avelo. To tangte puthot angko non kaprek kaprek song japo, lapin po atum aphan ladak bangso kachesong jamek along nangchetongdun aphan tame arjupon nang. Lasi labangso pini ladak suluk sudak pen kedo nangkok labangso alamthe aphuthak. Kolo. Kolo. Oh. To avelo. Kot a chikle aphan pini angbong mana tum jot hai vek theklai. Lapen so case pavedet theklai. Netum aning samjin pen kedo longji kethang longji aphansi netum labangso akam chiklo. Tangte kopi pulo nang long kethang kedo long mek ang jadu dere ke. Ketheng kechok pen nanglo. Kopi pulo kene bang nang kala. Nang inut aphan sitame nang nepon nanglo. Langpon inut. Nang inut aphan sitame nep nangponlo. Sinal tum thekponlo, camera person pon. Lasi lalo, nangtum thekpon longlo, dak raikom saikhi atum anut anut aphan kenep pon lapuson kenep kangnang pon sitame non nangtum thekpon longlo. Lasi isi manghumemelo. Athema. Kala. Lasi manghumemelo labangso la. Kala. Lasi labangso asai along kekham khedun alamthe aphuthak dak inut banghini dak hongjapo, so, apinpo do, lasi alanglitum aphan sitame nangtum arjuponpo kopi pusi dak tang alanglitum dak kekham khepon ma. Lasi alanglitum kopi pulo dak order en-edet ma, labangso alamthe aphuthak sitame nangtum arjuponpo. Sir, আমি এইফালে গৈ আছো আৰু লৈ আনিছো। Tangte, to tangte te la pini nanglitum dak Taralangso pen vangbom vangbom pen ingsamjin pen nanglitum kachesong vangbom pen non dak Amlapatty along menmen pen nanglitum aphan manghumemelo, isi manghumeme pusi pudam bangpo, athema menmen bangso kachesong along nanglitum aphan raikom saikhi atum nangkekham khedun hele amu sitame pangboplo. Kopi apotlo nanglitum kopilo order en-edet lapuson dokok ma? Mate kopi athelo nanglitum aphan lapuson pini suluk sudak pen kachesong pon nangkok ke, laso alamthe aphuthak. Nelitum pini labangso kachesong ke lake monsam pensi kachesong. Nelitum ladak badu ta risim odang ave, badu ta kanghu kanghi abang ave, lapen badu ta bangyok aphanta kether abang ave. Tebonsi ta labangke Karbi Anglong Autonomous Council atum jasemet pet nelitum aphan Karbi akhei akemang along nangkachedondunde ajoinesi pini latum abangke pu-an angdeng abang klem nangkok latum. Pini nelitum ke pini pilo, rat akemang aphi itum kachesong ke. Rat akemang aphi itum kachesong pulo tangte pi pulo pini nelitum aphan hili nangpahabar ke. Pi pulo pini reng ahu nangpasurat ke. Lake ning dukpik nelitum. Ning dukpik khangja lapen labangso ning keduk labangso. Labangso angthek abang ke nelitum arnisi ma arnisi Karbi Anglong arat paklangdekji. Pini BJP kajari BJP Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang. Labangso asai angdeng kedengdet abangke ilitum Karbi Karbi hijan aphan nangkapachok, nangkapatheng, nangkapa-ap abang ke ilitum ke lake mentuni ta kroikre lapen alangliphan sitame hirjuno abang ilitum ke kipi vek nangji atum lo lake pi nangkokpo. Pi pulo pulo tangte pini ilitum era ekhai apharman edet apharman itum kejakong kachehang ke. Itum longri phelang itum kachehang ke. Ladak itum kechokche kopilo? Ilitum kechokche kopilo? Epharman si kachehang pulo tangte lake. Ilitum epharman kachehang. Chunche tik adang ke itum pherere. Pini punon, pini Kaibong pen nangtheng-on, hile pen nang-am itum kachesong along pen katke. Epran nangpadam nang, hile nangpaham nang sitame itum kaphereji atum kali. Lasi alanglitum aphan sitame itum pachini daklo. Karbi akhei kerem kalilang. Kachesong asong japo asong jap itum kelak kalilang. Nonsi kechenglang labang Tuliram Ronghang ke hai ning chibi si keme. Pini Tuliram Ronghang ke hai ning chibi si keme. Karbi arat, Karbi asong japo asong jap itum labangso kachesong kapajutsi kalilang lake. Non ephrang phi nangchesong lang labang ke nang phi nangtum ning chibi si keme. Lapen kevangji so kachari kachalon ajakong abang ke chelar noi. Chelar noi. Lasi theklonglo, lasi. Lasi nanglitum theklonglo. Dak lam ta paningje ahuk avedetlo, lasi alangliphan sitame dak pen ketoi pon sitame nangtum thekponlonglo. Lasi angko non nelitum aphan bor-i ponpo, kaprek kaprek sa dak asong japo pirpo. Lang pon iknon, nanglitum apaklang pon ikpo. Nanglitum aphan kopi apotsi alanglitum aphan, No rest! No eviction vigil land, no rest! Illegal immigrants go back! Karbi alongri along keche kebe aso atum nangdothip pen pini ilitum Karbi PGR, VGR land along ilitum kachesong nangji kali Karbi arat atum ke. Ponlonglo, alangliphan jo. Dak phatek sitame kebeng ponji aphansi alangtum ke bangso asai bor-i ponlo lasi. Ponlonglo, raikom saikhi atum kekham khe pon. Bangso asai along kekham khedun. Penang an suluk sodak atomon sitame pini jap nangkoklo, pini dak Diphu Karbi Anglong along. Lasi. Lasi lason sitame dolo. Lasi nelitum arju ponpo lapen nangpaklang ponji alanglitum dak pini ladak areng ahu keso pon sitame dolo. Dak ilitum ke dak lang pon iknon, ladak ilitum abang ke akeng sitame amek dokaklo. La ilitum abang ke kachesong bangso Karbi akhei kachesong ajoine si alanglitum dak bipik sitame chepabu nanglo. Lasi. Lalo. Dak raikom saikhi atum hile amung pangbop ajoine si alanglitum dak lapen alangtum aphan lathi charge lo lapen areng ahu sitame pasolo. Lasi isi labang ke isi chijinso meme Karbi hijan aphan lapuson kachesong along sitame alangtum dak kekham khedun pen avi aphi kebun nang ke. Lasi nelitum ako kaprek kaprek sitame nelitum nangpaklang pon, kaprek kaprek la song japo atum dolang. Lasi alanglitum pen sitame pini labangso kachesong along kopi apotsi kekham khedun ma, labangso alamthe aphuthak klardak pen nangtum nangpaklang pon aphansi nelitum bor-i pon thupo. Lasi nanglangdun ikbom non. To tangte po alangli. Nangli. To tangte nanglitum ke Taralangso pen vangbom vangbom pen Berela Berela pen non nangtum dak Amlapatty an vanglo. Vangbom pen nangtum ingsamjin sensi nangtum chesong ponbomlo. Bonsitame nangtum menmen ladak Amlapatty along nangtum aphan kekham khedun hile amu sitame pangboplo. Labangso alamthe aphuthak nangli pen pilo? Lake mo pen ke nelitum hadak Berela pen me procession vangbom lake media atum ta dolo lapen ke law and order masi nangchidunbomlo. Nelitum memorandum along memorandum si kepon, hile le kepon kali. Nelitum hile le kepon kali. Just President of India, lapen ke Chief Minister of Assam, Himanta Biswa Sarma aphan memorandum si kepon. Dak nelitum arms le kepon kali, hile le kepon kali, democratic aron pensi chesong pame. Lasi labangso sorkar abang democracy aphan kepathi labai ning dopiklo. Jo so-arlo atum aphanta akeng phu thengvakvak thengplin plin. Dei, lake democracy aphansi labangso sorkar la-anlo, laso fascist party. Mo pen ke thang alam ave, mo pen ke thang alam ave, media korte ta dolo. Mo pen ke thang alam ave pin vang pamelo nelitum council gate along an memorandum pidampo, komane EM, komane principal secretary le memorandum nang submit dun ta choklo, ke submit along nangdodun ta choklo. Nangdengdunnoi, nelitum dak Karbi Club athengno alongsi pandal chebonai pamelo democratic aron ateng pen. Ingsamjinsi nelitum protest dharna dopo, hunger strike dopo. La dambom ahutsi kopi akam si mena Karbi akhei aphan le hile amu pen nangke-ap ma, kopi aphansi lathi charge nangtum aphan nangpi ma. Lake ning dukpik anlo. Aphrangsi Tuliram Ronghang akehai la nanglitum lason Karbi akhei aphan nangkachene ke bang tonthukok ra, hala nanglitum kachiklem nangji asai Supreme Court pen nangkepitang order abang le ni krepho an pleng-etlo, eviction a-date nanglitum kipi pen. Nangli ketardam a-memorandum ta bang hala dak kedo amohong atum ingsek laplo. Lasi hala nangli man si hala dak nangli man si halaso amohong atum abangke nangli man ke ave-etlo bang nang sek pidam laplo. Si nangli man ke rakhi aphan Karbi Anglong aman rakhi aphansi Karbi Anglong arat thurpaksi nangliphan isi, koson abo, remember, jadi reminder aphansi nangliphan isi memorandum si nangkipi, memorandum si nangkipi aphansi vangbom. Chonghoi si nangli SP aphan ma, DC aphan ma nangli phone lo pen tong direct blank fire nangpalutdun ma. Nelitum peace and peace demonstration si lapen pen peace rally si vangbomlo. Nangli kopi apotsi Karbi Anglong arat aphan akemang nangli kopi apotsi nangli hili atan le pa-abdeng ma. Nangli ta sir mo arnisi nangli mekchiji, nangli ta mo arnisi arnam arni nangli sangtet julote dampo. Seta longle ke amen ta vangvelo, thi ta thithelo, longle ke soteng si dampo. Lasi longle cheraikom aphansi karjap dak ta majok ta dak non 5000 sose amonit amuluk do. Ladak ke longle interest mate mena khei akesung kejok vanji aphansi kachesong ahong klam along kevang. Dak ke na, mane Atum ke pini ke illegal settlers, PGR, VGR alongle along kedo atum aphan tharli nangji pulo bangso kachesong along jongsi hili pen nang-upset set pulo tangte, kaibom pen nangphung set pulo tangte, lapen akaprek amu kevangve kehoi he sorkar ke lake konat si long namle. Pini Team Karbi Anglong pu kachipu ke lake Karbi akhei aphan karjappi kalima. Karbi Anglong Autonomous Council, Karbi Anglong Autonomous Council ke kopi apotlo. Pini 26 constituency a-representative ke Karbi Anglong Autonomous Council kalima. Kopi apot pini Karbi akhei akesung atum mathai khedet. Kopi apot pini Karbi akhei akesung ajoine ilitum rat thurpak kachesong along latum asi angtong chepedo haidet. Lapen ilitum karju kangtung magaralo. PGR VGR along katharli ke lake nelitum akemang lapu kali, alanglitum aphan ta labangso kona asom ona asom illegal settlers atum kelang pulo ajoine si pini ke Karbi Anglong Autonomous Council aphan ta itum ke jakong si kepidun pu alam si abangke aphrang pen itum ningje bom vangbomlo. Tebon sita pi pulo latum pini arni anu cheden edet ke. Kopi apot pini kachesong atum aphan, monsam pen kachesong nang pi pulo pini nangpabro. Kopi apotlo pini ilitum aphan ke jakong langno pen nangkapaprung ke. Lake ilitum ke kopai kelangnolo abangke. Tangte nanglitum labangso kachesong dambom ahut, nanglitum la tovar dambom ahut, pini la government property lapuson kaphalangno. Nelitum lapuson government property kaphalangno pu jak thangnat ta ave, lapen ilitum ke lake monsam pen si kachesong pu ilitum arideng risim pu ta ave, kaibong ot pedong pedang pu ta ave, ilitum ke lake monsam pen si kedam. Lapen kedam vek ta ilitum ke pinpur arlo kapajir damji si kedam lake. Ilitum ke halai ke government property kapanahokji aphan ke ilitum matha masi mathathe. Ilitum pini nanglitum aphan kam nelitum ke pilo, nanglitum order endet ma administrative? Ilitum ke order enpe melo, order ateng si ilitum kachesong lo, lapen laso ateng si ilitum ke kedam ta kedamlo. Pi apotsi te nanglitum aphan kam kedunlo labangso alam te? Kedam alamthe abangke ilitum ke kemang abangke council along an pali si labangso memorandum abangke pidamji pusi ilitum ke matha sitame. Kopi apot tong ne alangtum nelitum aphan nangkapherelo ne kopilo ne sitame. Pini council atheng an pepedam nangpadam longledet. Nangpadam longledet amatsi tovar ebeng. Tovar ebeng si nangkar nangrangkha thiplo, lapen nangrangkhalo. Mesenlo sitame ilitum labangso kachesong ajai mek pina apot la kachesong voi ahut pen pasi alangtum aphan menmen abangke lathi charge lapen ilitum aphan hili nangke-ap pen kechenglok. Kaibong pen nangketheng pen kechenglok. Kaprek kaprek asai dei ma latum ke. Ilitum aphan nangkeber thip mane nangkeldong ro abangke latum dengpon detlo. Lasi labang ilitum aphan ke lake kopai kelangno thektheklo lake. Kopai kelangno thekthek. Lasi ilitum kachesong abang tonponpe. EV pen mote edet longri si kethelang apot ilitum ke EV chipidetji sitame det longri raikom nangji pu along abang ilitum menthune ta pichuri re labangke klardak bai sak alam along ke.